بچه ها سلام، ببخشید من قبل شریک فارسی بگم. بچه هایی که از ایران اینجا هستن، دوستای عزیز گلم، اصطلاح طبق معمول هر سال، الان تقریبا 8 ساله که اصطلاح هر سال سمنو درست میکنه، به فارسی هم توضیح میده، فکر کنم انگلیسی و فارسی سویچ کنه. الان موقع خوبیه که سمنو رو درست کنین و حالشو ببرین. آره. سلام عزیزان، من خیلی خوشحالم چون سمنو رو خیلی دوست دارم، نه فقط خوردنش ولی درست کردنش هم خیلی دوست دارم. من خوردنش رو دوست دارم فقط. آره میدونم. و خیلی دوست داشتم امروز شروع کنم و بیشتر اون لایو امروز برای اینکه تشویقتون میکنم اگه هنوز مطمئن نیستین که امسال سمنوی خودتون رو درست کنید. من به خاطر این سمنو رو انقدر دوست دارم و از سالها پیش شروع کردم درست کنم هر سال، به خاطر این که چیزی خیلی خوبیه. به نظرم خیلی خوب میتونیم با درست کردن سمنو نوروز رو جشن بگیریم، چون معمولا تو این زندگیمون الان اینطوریه که خیلی تون کارا باید انجام بدیم، باید این ور بریم اون ور، مخصوصا قبل از عید نوروز. و با درست کردن سمنو یه خورده آروم میشیم، یه خورده در present moment باشیم، در حال زندگی میکنیم. آره، و واقعا اون احساس نوروزی داشته باشیم که بهار داره میاد و واقعا بهش فکر میکنیم و پاز کنیم، یعنی یه خود صبر کنیم و آره یه خود ببینیم چه خبره. اصلا هم سخت نیستش، یک هفته طول میکشه تقریبا، ولی هر روز یه کوچولو کار داره. آخر روز بیشتر کار داره ولی اینم باز خیلی خوش میگذره و اصلا میتونین جشن کنین با خانوادتون، میتونین جشن سمنو بگیرین و با هم میزنین. خیلی خوبه. آره خیلی جالبیه که برای سمنو فقط 2 چیز لازم داریم، فقط گندم و آب. و گندم هم گندم که پوست داره استفاده میکنیم و گندم گل گندم ای خدا، دختر مال مردم ای خدا. به به، راجع به هر چیزی ما شعری داریم ها. ببخشید عذر میخوام، بفهم. بعدش آرد گندم هم میخوایم و آب، همین. فقط in terms of tools یعنی یه دونه بلندر چی میشه؟ یه بلندر همزن برقی، مخلوط کن برقی مثلا. آره این خوبه اگه داشته باشید. همزن نه، مخلوط کن، میکسر. آره کنم. آره میکسر یا مخلوط کن. بعد برای هم زدن، یعنی وقتی که آرد با شیر گندم مخلوط کنیم، این اگه یه هند میکسر داشته باشین راحت تره، ولی میشه با دست، هیچ مشکلی نیست. خب آره بعدش هم قابلمه. آره دیگه چی؟ من که نمیخواد باشم اونجا. 250 گرم گندم احتیاج داریم. این برای اگه برای خودتون درست میکنید و خانواده‌تون 100% کافی باشه. ببخشید من فکر میکنم وقتی دارید درست میکنید به اندازه کافی درست کنید که برای نمیدونم خانواده، برای دوستاتون، برای اینکه واقعا یه هدیه خیلی عالیه که شما. یه بار من اینجا گفتم که اینجا خیلی رسم هست، اونایی که خارج از ایران هستن میدونن، وقتی که خونه کسی میری اینا مثلا مربا میبری، چیزی که خودت درست کردی یا چیز هندمید و اینا. اینه که سمنو هم خیلی خوبه که این تو کالچر ما هست و این سمنو درست میکنیم. خب درست کنین، هدیه بدین به دوستاتون، فامیلتون، چون واقعا خوشمزه است. و اینی که وقتی که با عشق درست شده باشه
این سر اون سفره هفتسینی که میره و واقعا یه سال جدید رو با عشق شروع میکنه که به نظر من بهترین هدیه است. بنابراین فکر میکنم بیشتر درست کنین و از خودتون درست نکنین. آره اگه دوست دارید هدیه بدید سمنو رو، به نظرم حداقل نیم کیلو گندم، اون گندم که پوست داره، گندم با پوست. آره همون که سبزه باش درست میکنن. آره همینه. بعد برای هر کدوم 250 گرم 1 کیلو آرد گندم میخوایم. برای هر 250 گرم گندم آره یعنی اگه 1 کیلو آره یعنی اگه نیم کیلو گندم استفاده میکنید 2 کیلو آرد. آره احتیاج داری. اوکی. آره بعدش هم آردش میتونه آرد سفید باشه یا آرد که سبوس داره، هر چی که دوست دارید. آرد سفید سمنو رو خیلی سموز آره رقیق میکنه. آره این که خیلی خوشگل و سموده با آرد سفید درست میشه. ولی اون که سبوس داره بیشتر خیلی سالمتر اگه با سبوس درست کنیم. ولی خب اون روونی که سمنوی که شاید خب خیلی جاها تو بازار دیدین، یا سمنوی عمه چی بود؟ عمه‌شو یادم فوش نیست و سمنوه به خدا یادم نیست. اون مثلا روون بود دیگه اون، ولی سبوس خب خیلی سالمتره و یه خود سفت میشه. خب فارسی هم گفتم که اون رنگش، اون آرد که سبوس داره سمنو درست میکنه که رنگش زودتر عوض میشه که آره من اینو بیشتر دوست دارم. کدوم آرد؟ سبوسدار. آرد سبوسدار. آرد سبوسدار میگه اگه استفاده کنین رنگش زودتر تبدیل به اون رنگی میشه که میخواین، قهوه‌ای. بستگی داره به هوا، یعنی معمولا 6 تا 7 روز طول میکشه تا جوون حاضر برای درست کردن سمنو. ولی شاید اونجا که شما زندگی میکنید گرمه و زودتر درست میشه. روزی شروع کنین که مثلا اون روز 6م 7مش که دیگه باید وایسین و درست کنین و هم زدن و اینا، مثلا روز تعطیلی باشه که مطمئن باشین میتونین درست کنین. چون اگه طولانی تر بشه سبز بکنه اون فایده نداره برای سمنو درست کردن. البته پارسال یه نفر یه پیشنهاد خیلی خوبی داد که اگرم سبز شد میتونین واقعی چی بزنین سراشو. امروز فقط اونا رو میشوریم. خب آره من شستمشون و الان میذارمشون توی آب. آره فقط اینا رو میذاریم توی آب بمونن. تنها کاریه که امروز انجام میدین، اگر از قبل آماده کرده بودین که با ما سمنو رو شروع کنین، تنها کاریه که امروز انجام میدین. فارسی هم بگم که امروز فقط گندما رو میذاریم تو آب و هر روز بهتون نشون میدیم چی کار کنیم. میتونین تو استوری هامی ببینیم. Hello lovely people. I'm trying to speak English and Farsi as well, so bear with me. I hope I can do it. Thank you for joining us. I'm just so excited. Like Samanoo is one of the most exciting things to me. So today I really just wanted to share my excitement with you and hopefully encourage you to join. Some of you already messaged Tommy and told him that you're gonna make Samanoo with us, that you made it last year, and I'm so happy to hear that. Yeah, so I wanted to just tell you a bit about why I'm making it every year, because I believe that it's really such a beautiful way to celebrate Nowruz, because you know in this day and age we just rush and we need to get lots of jobs done in our everyday life, and especially before holidays, especially before Nowruz. And this kind of makes us slow down and be more in the present moment and creates a beautiful
thing to eat for our friends, our family, and ourselves, and that's just what I love about it so much. The process of making samanoo, I think maybe the one thing that sometimes deters people from trying it is that it's very time consuming, but like I explained, somehow that's the point for me, that it's something that takes a long time, and it brings us to the present moment and makes us appreciate and be in the here and now. And so it only takes a little work every day though for about a week, and then the last day there's lots to do, but that's beautiful, and you can turn it into a whole samanoo party. So you can have your family join in, and you can stir the pot together, so you can turn it into something beautiful, into a beautiful Nowruz tradition if you haven't already done so. About what we need, well, the good thing about samanoo is it's only made of wheat and water, and the wheat comes in two forms. So we need wheat grain, so this I already washed, and we need wheat flour, and then water, and that's all the ingredients. So in terms of tools, we only need a blender to make the wheat milk, and if you have a hand mixer or something آسیاب برقی in the beginning to mix everything together. نرگس موتور نداشتیم چیکار می‌کردیم؟ That speeds up the process. It's still a long process, but even if you don't have that, doesn't matter. You can stir by hand, and and a pot and a spoon for the real stirring when we put it on the stove and we start cooking it. You need 250 grams, which is about half a pound, of unpelted wheat. So so how much is it? 250 grams. That's good. I mean, if you make it for yourselves and maybe your family. So, but if it's for yourself, I make a little bit. I think I make twice the amount, because I just want to make sure I have enough for all my friends that I'm going to see. It's a secret. And then for each 250 grams or half a pound of wheat grains, we need 1 kilo wheat flour, and that's about 2 pounds, right? So when it comes to the flour, we need, you can use either plain wheat flour or whole wheat flour, whole grain. Whole wheat flour is the word, I think. So it depends how you want it to look. So with the plain flour, it turns out more smooth, and with the wholemeal flour, it turns out more textured, and that's especially healthy. So I'm gonna definitely make that. And also I like that it turns colors quickly. It becomes darker, and that looks nicer to me. و امروز فقط گندما رو میشوریم و من اولین روز این کارو فقط باید بکنیم. آره، بعدش هم باید، البته اول باید اینو بگم که اول باید حساب کنید کی دوست دارید سمنو رو درست کنید، چون پروسه 6 تا 7 روز طول میکشه. یعنی باید ببینید کی وقت دارید که سمنو درست کنید، چون حداقل نصف روز طول میکشه. آره. اون روزی که روز آخر که میخوای سمنو درست کنی، نصف روز حداقل طول میکشه. دروغ میگه، از صبح تا شب طول میکشه. بعضی موقع آره. ولی همین خوبه، به خاطر همین خوبه دیگه. Yes, so you need to calculate when you want to prepare the samanoo. So the last day of making samanoo, you will need at least half a day time to prepare the samanoo, and so you can calculate when to start. So maybe you don't want to start today, and maybe another day works better. The whole process takes 6 to 7 days, and that depends on how warm it is where you live. So it might be the
sabze might be ready, and the jabune, like it's not sabze yet, right? When it's not green, so they mustn't turn green. As soon as they turn green, it's too late. So the sprouts. Time for that Last year, someone made a very helpful comment saying that you can cut the green parts off, but still, we try to prevent it from becoming green. Yes, don't let it to get green. Before that, you need to make your samanoo. Yes, so you can have a little thing and calculate. And where we are, it's still quite cold. So I think if I start today, then I will prepare my samanoo on Saturday. So today, all we do is let them soak, let the wheat soak, and that's it. So I already washed them. Yeah, then we just transfer to a bowl with water. So, yes, that's all we do for today. But the following steps we will share with you in Hami Stories. It's day 3 of making samanoo, and today we spread out our soaked wheat grains on a wet linen or cotton cloth. We will need 2 to 3 of those depending on how many wheat grains you have. Then we cover them and make sure the cloth stays wet, but also it shouldn't sit in water. So check it at least twice per day to make sure it doesn't dry out. روز سوم از درست کردن سمنو گندما رو میذاریم روی پارچه خیس و پارچه هم بذاریم روش. الان باید حواسمون باشه که پارچه خشک نشه هیچ وقت. حداقل 2 بار هر روز چک کنیم، مطمئن شیم که خشک نشده و رو بشقاب هم نباید آب باشه. It's Samanoo time. This is how my sprouts look. So they should have mainly roots and then some sprout showing. It's really time that I do this. So if yours turned green, you can cut the green bits off though. Someone told me this very helpful tip last year. It's so helpful. So don't worry if that happened. We start by making our wheat milk now. امروز روز سمنوه و این گندمه. امروز حتما باید درست کنم سمنو رو. اگه جوونه هاتون سبز شدن میتونین قیچیشون کنین. یه فرشته پارسال اینو بهم گفت که خیلی کمک کرده. یعنی اشکالی نداره اگه این اتفاق افتاده. الان شیر گندم درست میکنیم. I gave my wheat sprouts a quick rinse under water and transferred them to the blender. Now I just cover them with water. This is about 1/4 of my wheat sprouts because I used 500 gram, about 1 pound. جوونه های گندم رو شستم. الان گذاشتمشون توی مخلوط کن و الان آب میریزم روش. تا اینجا فعلا. So now I already filtered some milk. I pour in some more now. Ooh, so that looks kind of like porridge. And now you can move it around a bit with a spoon to help the milk filter through. اگه آبکش این شکلی دارید خیلی راحته، یا یه آبکش این شکلی که پارچه داره توش. الان اینو میریزم توش و میتونیم یه خورده هم بزنیم. Now that we extracted most of the liquid, we can transfer this to the cloth. So I have another bowl here just to be on the safe side, and I'll need many. Squeezing this fabric to get the most out of these wheat sprouts. Again, we can mix this again with some water.
to make more wheat milk. اینو دوباره مخلوط میکنیم که بیشتر شیر گندم درست کنیم. اون بس این دفعه دوباره مخلوطش کنیم، تکرار کنیم همه شیر رو. Repeat everything. Now we mix in the flour with the wheat milk. I'm going to show you the consistency in a bit. So I'm using wholemeal flour. من از آرد سبوسدار استفاده میکنم که حتی سالم تره. فعلا یه خورده میریزم و مخلوطش کنم تا کنسیستنسیش درسته. بهتون نشون میدم تو ستوری بعد. So I added 1 kilo of flour to the mixture. I mean, you saw how much it is. I don't measure. This is the Maman's way. So the important thing is the consistency. So it's not super liquid anymore. As you can see, it like drops off the spoon like so. الان آرد اضافه کردم و این شکلی کنسیستنسیش، یعنی غلظتش. آره. Okay. 12 cups and 2 pounds. فارسی میشه 3 لیتر. 3 لیتر. 3 لیتر شیر گندم با 1 کیلو آرد. با 1 کیلو آرد. اگه آرد سفید دارید شاید بیشتر میخواید. For white flour you may need more. So I'm turning the heat on now under this pot. In the beginning it's gonna get lumpy very quickly. So in the beginning we need to stir a lot. الان روشن کردم سمنو رو. خیلی باید هم بریزیم الان. خیلی مهمه چون که گوله گوله میشه. برای همین الان حسابی باید هم بزنین اولاشو مخصوصا. حسابی این کنسیستنسیش بدنسازی میکنین، کالوریا رو میسوزونین برای عید. آماده بخور. So our samanoo is now over medium temperature. We stir constantly and we check back with you in half an hour. For half an hour it's just stirring now. تا نیم ساعت فقط هم بزنین. تا نیم ساعت دیگه دوباره برمیگردیم که ببینیم چی روی دمای بین زیاد و کم. نیم ساعت مدام هم بزنین. هم بزن، هم وطن. Half an hour has passed and we still need to be careful with the lumps. نیم ساعت گذشته و هنوز باید هم بزنیم خیلی زیاد به خاطر lumps. گوله نشه. اگه رنگ سمنوی شماست انقدر فرق نکرده نگران نباشید. اون آرد که من استفاده کردم خیلی قویه. I used very strong flour, so that's why my color looks like this. If your samanoo is lighter, don't worry. 1.5 hours have passed and I think we're out of the danger lump zone, but we still need to keep stirring, just maybe not so fast. And yeah, just keep going, friends. Hang in there. You're doing 1.5 hours have passed and I think we're out of the danger lump zone, but we still need to keep stirring, just maybe not so fast. And yeah, just keep going, friends. Hang in there. You're doing great. Don't forget your prayers or your affirmations. Talk to your samanoo. Make it soak up all the good energy. عزیزان 1.5 ساعت گذشته هنوز هم میزنیم ولی الان میتونیم آروم بزنیم و یادتون نره که دعا میکنید یا انرژی خوبی بدید به سمنوتون برای سال نو. So I think our samanoo is ready now. I'm not sure how yours looks. This is the consistency, so it's dripping off the spoon like that. And we need to keep in mind once it's cooled down, it will firm up. So we don't want it to be too firm. And so I turn off the heat now. Also, we add some badum, some almonds, and some gerdu. We just talked to Hami's lovely grandmother and she advised us. She reminded us to do that. So any number you like. I go for 8 each.
lucky number. من فارسیشو بگم سریع. خب بچه این غلظتی که میبینید به این صورت در اومده. خیلی نذارین سفت بشه، برای اینکه وقتی میری داخل شیشه دوباره سرد میشه خیلی سفت‌تر میشه. پس این غلظت عالیه. من داشتم با مادر بزرگ و مادر بزرگم اوکی و داد و بعد گفت گردو و بادومم بندازیم، هر عددی که دوست دارین. من چیزی که مادر بزرگم گفت دارم میندازیم یه عدد 8 تا بادوم و 4 تا گردو انداختیم. اینا یه جورایی میشه گفت لاکی پیسن، یعنی شانسی هن دیگه، به هر کی که بیفته شانس باش یاره، اینجوری میگن حتما، نمیدونم. بعد غلظتش هم که به این صورته. If you want to keep some of your samanoo for a long time, it's important to sterilize the jars. So I'm keeping them in boiling water for 60 seconds on each side if they don't fit in completely. The lids as well. And then here we have the sterilized ones. And we're going to put the hot samanoo in. And then we close them with the clean lids. We don't touch the inside of the jars anymore. And we put them upside down to cool down. خودت بگو، فارسی بگو. اگه دوست دارید samanoo رو نگه دارید برای طولانی مدت، خیلی مهمه که شیشه ها خیلی تمیز باشن. به خاطر این تو آب جوش اونا رو بذاریم برای 1 دقیقه، بعد بذاریم یه جا تمیز که خشک میشن. بعد samanoo داغ میذاریم توش، در رو میبندیم و برعکس میذاریم تا خنک میشن. اینطوری واکیوم میشه، یعنی هوا توش نباشه. قشنگ تا ماها میمونه اگر این کارو بکنی. خیلی عالی. مرسی عزیزان، مرسی که با ما samanoo رو درست کردید. آرزوی نیکبختی و تندرستی داریم براتون. خیلی ممنون. Thank you so much for making samanoo with us. It's been so much fun. I hope it was for you as well. Have the most wonderful Nowruz full of blessings and good health. Thank you everyone. Happy Nowruz. Happy Nowruz. Nowruz مبارک. نوروزتون مبارک.